berani-beranian sama gua. Elah, batas gede wae belagu lu. Lu dari tadi lu punya motor gua punya aki, mobil ke daki. Ya udah bener-bener gua sekalian. Ayo, siapa takut? Woi, udah pada gede bukannya mikir, udah tua. Maita. Eh, sialan lu, jatuhin gue. Gua kata gua baru merasa teh. Bangun apa, Be? Tidur mulu kagak pegel apa? Kerja ngapa kerja, buset. Rezeki patok ayam aja. Lu ngapa sih marah-marah mulu sama gue? Kenapaan? Apaan sih tadi gue ngomong budak kali kuping lu. Ya Allah, gitu aja bawel lu. Puyeng gue jadinya apaan? Nah, makanya biar kagak dibawain bini, kerja apa kerja. No, lihat dah. Tetangga pada beli motor, emas, dekatnya pada cetar. Ya Allah, sampai segitunya lo ngirim sama tetangga kagak baik lo. Sama tetangga lu sirik mau jadi apaan lo? Nyirik sama tetangga doang lo. Kenapa sih, Be? Jangan rebahan mulu. Waktunya kerja bukan zamannya lagi rebahan mulu. Dengerin, yang namanya Betawi itu tidur aja jadi kerjaan. Lu tau sendiri. Bisa aja kayak emas, es. Astagfirullah, pagi-pagi begini, nyabe ngapain sih ngomel-ngomel begini masih pagi? Rame bener udah kayak pasar malam. Gak tahu babe nih, kagak Malu jelas. sama tetangga Berisik. be. Udah, pulang gua jadi kenapa lu gak minggat deh. Ya udah sana minggat. Deh, cabut Udah aja kita. kita aja yang cabut. Nyabe kita pergi dulu. Nah, bikinin kopinya. Yang ketelan dikit ya. Ya udah, bentar, gue masak air dulu. Nah, gitu dong. Puyeng gua jadinya. Pakai segala bikin kopi, gula tinggal dikit, kopi tinggal geblek. Ah, udah amat, kopi biar mikir, biar dia rasain. Ya, kopinya mana nih? Nih, kopinya, Be. Wih, mantap nih gigi gue. Ngepu lagi. Ntar ya, minum dulu. Sendok nggak perlu bawa, gue tanya lo. Nggak perlu pakai sendok juga. Udah, nggak usah banyak ngomong. Kopi apaan nih? Rasain tuh, kopi geblek. Lagian nggak ada kopi, nggak ada gula, nggak ada kopi. Ah, kesel gue nyuruh lu. Tau gini mah mending gue keluar kota aja. John, kapan nih gue John? Dapat kerjaan John. Gila gue dia 3 bulan John, gak dapet kerjaan. Gak ada panggilan. Lihat, ada yang datang. Datang-datang bukan assalamualaikum lu. Lu udah kayak punya agama lu. Ulang, ulang, ulang. Salah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gitu dong, baru. Bentar, buat lihat. Muka lu kok pada lemes semua sih? Gimana nggak lemes, Puy? Gue di rumah, nya sama bapak gue, gerabut mulu, berantem mulu. Kapan gue bisa bahagia kayak orang-orang? Gitu. Lu berdua jangan begitu, kagak baik lu. Banyak-banyak bersyukur lu punya babe lu. Lihat noh orang tua dipanggil duluan. Lebih sedih daripada lu. Iya deh, gue ini sandal lo. Iya, Puy, oke sih. Nah, gitu kek. Ngomong-ngomong, lu bete nggak sih jadi pengacara? Namanya pengacara ya pasti banyak acara, enak lah. Kalau dipikir-pikir cuman makan tidur doang mah mana enak ya. Ya ini sama orang gila gua. Gue juga bingung nih, duit kagak kagak. Tunggu. Gimana kalau kita bisnis online? Gue sih setuju aja kalau bisnis online. Tapi kalau yang berbau positif gue sih ikut aja. Ya ayo aja sih, bisnis online juga enak tuh, John. Cuman lagi begini, lo mau bisnis apaan? Ya lu pada gaptek banget, tinggal posting di Instagram, tinggal duduk manis di rumah. Nggak codean. Boleh tuh kayak gitu Boleh, tuh. boleh. Ngapain pada ngeliatin gue? Emang gue artis TikTok? Eh, Bang Dus, makin ganteng aja. Ya bisa aja nih. Iya dong. Dah, kalian gak jelas. Mending gue cabut. Bye. Tidak ada lah, ada yang demenin sekarang. Kacau. Emang lu pakai jurus apaan tuh? Kok Ya, emang gak usah pakai jurus, gue emang dari lahir tuh udah didaktirin jadi ganteng. Muka gue kayak Balotelli. Saya manisan gua. Gile, sore begini lama bener nih bocah. Mane rame bener lagi nih pada nyanyi, lari. Mane nih bocah-bocah. Assalamualaikum Bang Del. Waalaikumsalam. Nih dia nih gerombolan preman gang sepi. Bisa aja lu Del. Doger lu. Apa lu? Kan taunya keluar kan. Iya. Hari ini ada kabar apaan? Kabar mah, gua baik alhamdulillah. Cuman dompet gua yang nggak baik. Kuy. Gimana kalau kita ikut ini perguruan ke Babe Bokir? Gile lu, mau ngikut silat perguruan Babe Bokir kagak? Gua mana berani kayak gitu. Cemen banget sih lu. Namanya juga latihan belajar daripada Babe lu silat apaan udah kayak tinju. Iya juga sih dia silat deh. Itu kepal tangan emang bikin telepon. Gimana nih Del? Dol, gimana kita ikut gak ke sono? Kenapa nih? Ini bengong nih bocah ini dari tadi. Sayang, ininya dibenerin dong. Sini aku benerin. Biar rapi. Masa udah nggak rapi? Nih, dompetnya tadi ketinggalan. Makasih ya sayang. Iya. Ganti ya. Aku berangkat dulu ya. Woi, ngapain lu bengong-bengong gitu lo? Kesambet preman gang sepi aja lu. Lo ganggu aja orang lagi enak juga. Lah, enak-enak ngapain lo? Pikiran jorok lo. Enggak, gue lagi mikirin si Ajija. Lo ganggu aja. Bener kan apa kata gue, dia demen sama Ajija dari kemarin. Ya bisa aja lo bayi tapir. Aduh, cari kerjaan susah. Anak bini gua ngomel-ngomel mulu. Lo kenapa? Dilihat-lihat muka lo letih amat kayak orang pusing. Ya, gua mah pusing, gua bingung. Tenang aja Pak Om. Lagi lu pakai nanya, bantuin gue nih. Lo kalau mau minta bantuan soal nama RT minta surat keterangan. Ah, gua mau tempat anjir apa? Iya, lo kalau ini orang juga pada tahu, lo tuh kayak korban banjir. Ah, demi ngelunjak gue, awas gue. Alang hati-hati, ketemu gua kepiting lo. Ini nggak apaan sih? Itu tuh wedoan liya loh. Palakin Bora. Iyalah, sikat jalur duitnya. Neng sendirian aja. Kenapa ya? Ayo bang temenin. Ngapain? Ya udah ya jalan aja ya kan. Ih, enggak deh. Iya, Cok. Pintain duitnya. Minta duit. Iyalah, Kan ngomong. kan tak suruh jalo. Calu calu. Iyalah, hati, Bo. Lo kok malah godain wedoan iki piye, Cok? Cewek cakep boy. Ya enggak kaya ngono, Cok. Woi, ngapain lo? Wah, wah. Duh, tolong.